Siema, ja jestem Karisnima, to kolejny odcinek z koteczków. I tak naprawdę pierwszy, bo tamten wsunąłem, bo w ogóle wszystko źle wyszło. W ogóle w innym programie nagrywam. I podam wam jego nazwę. Nie nagrywam, montuję w całkiem innym programie. A więc zagramy sobie. I niedługo ogarnę dłuższe nagrywanie. I live'y i wszystko w ogóle. Australia. Zagramy w Australii. A więc jesteśmy. Zrobimy to chyba na raz. Mam nadzieję. Nie no, to całkiem łatwy poziom. Choć jest jeden, na którym się teraz zatrzymałem i ciężko go przejść. Się gryzą. Ta ewolucja ma takie mięśnie, a w ogóle ich nie używa. Tylko gryzie. Dobra, zaraz będziemy upgrade'ować. Mamy jeszcze tego tutaj sumo i kierówkę. My na razie zainwestujemy w hajsy. I w kota. To się przyda, bo nas zginął. I to wasz koniec. To wasz koniec. Wygrałem. Ha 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 ha. Zazdrościcie mi. Teraz kolejny koteł. Posiadam potężną armię kotełów. Moje koteły są najpotężniejsze. In the earth. Teraz wszystkich zjedziemy na raz. Najbardziej denerwujące są te takie małe stickmeny. Naprawdę, to jest zmora. Siuma, a naślemy krowę. Za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fire! Patrzcie, co to się dzieje. Wiktorii! Okej. The worker cat important. Dobra, na razie nic nie ma ciekawego. To teraz idziemy jeden dalej i zagramy w Singapurze. Ja już tam dalej zaszłem. Tak w ogóle. O Jezu. To jest dalekie. O nie, tu jest chyba ten boss. Dobra. Mam na to plan. Lecimy naprzód. Już niedługo powinienem mieć zrobionego kompa. Za 5, 4, 3, 2, 1, 0. Idź naprzód, mój mały kocie. Czeka nas zwycięstwo. Zwycięstwo w fale. 200 upgrade. Jeszcze 3 upgrade. Mam nadzieję, że nie przynudzam. I piszcie, czy chcecie jeszcze w ogóle jakiś inny content na tym kanale. Jestem otwarty na różne sugestie. Oczywiście. No, szybko. Inwestujemy w jednego kota. Koteła takiego. I kupujemy sobie kał. Właśnie kupimy kał sobie kupimy. Jeszcze chwilę będziemy mieli kał. Za 5, 4, 3, 2, 1. Kał, leć! Kurczę, pomyliłem! To nie kał. Guziki pomyliłem. Oczywiście kał to po angielsku, bo chyba wszyscy wiecie, że chodzi o krówkę. Chyba nie myśleliście o czym innym. Patrzcie, jak leci. On zaraz tam wszystkich załatwi.
Widzicie to? A w ogóle, o Jezu, jak ja się tu zamuliłem. Ja dla głupoty zacząłem grać, a ja tu widzę, że przegrywam. Dobra, za to wygramy. Mamy ninjów już. Na tych małych według mnie na razie najlepszy jest ninja u mnie. Upgrade. W sensie z tym strzeliłem, bo się nie przyda i tak. I mamy level 8 max. Nasyłamy koło się da. Sumo. Zera walniemy sobie ninja kolejnego. Patrzcie jak to idzie. Polecam pobrać The Battle Cats. Ocencie też intro, bo powstało takie już lepsze intro, a nie to słabe intro pisane w Paincie, przyspieszenie razy 1000. O, mamy expa. I upgrade zrobimy sobie. A upgrade będzie miał dzisiaj Ninja Cat. No. I po upgrade'zie zagramy jeszcze raz i chyba skończymy ten odcinek. Maldives. A tu chyba taka gwiazdka, to chyba znaczy, że to jakiś boss. Dobra. O, tak, tu jest boss. Zaraz będzie upgrade. O, jeszcze chwila. 150. Teraz 200. On jest za dobry. Jak tu jest Boston, tak nie może szybko atakować. Bo moja taktyka nie zadziała. Ryzykować? O Jezu. Bo ogólnie ja mam taktykę taką mądrą, że nasyłam pewno kotów, ninjów, jak mi się hajsy uzbierają. A na razie mam 5. level, więc tak średnio bym powiedział. No ale dobra, już pojedziemy z tymi kotami. Mam nadzieję, że audio jest dobre i że ta muzyka z koteczków tak nie przycisza za bardzo. Muzyka uciszła. Wiedziałem. Tu musiało być coś nie tak. Tylko żeby przeżyły. Przeżyją? Chyba tak. Ta muzyka normalnie taka fajna, spokojniejsza. Zaraz się uda. Udało się. Dobra, kończymy ten króciutki odcinek. Trzymajcie się i cześć.